Narinda. Iwe ayi. At least nikirabeka wimuka obwire buraingwa. At least hatiiya okuhitsyamu kwatereera, omutima gwatereera. Kwatereera kwata. Waaba noohitsya munonga hati waatereeramu kakye. Oba kugira ngu omuntu ahangaare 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 Iwe okwe nooreebayo ki kandi kandi hariyo turikwenda kwija. Mpaka tiwakitushabira nanka esaara. Kankunda ekyeshongoro kyawe. Okiijuka ekyeshongoro? Antakire Taata Nyamuhanga. Ompe amaani n'obwengye kuheereza gye. Ekyeshongoro kyawe. Okyeshongora? Tinkimanya. Akanyeshongoramu. Ninyeshongoramu kakye. Eiraka hati eryo kanisa niryo ririkukora. Haine ekikingireho. Nohurira haine ekikingireho. Kweri? Torikukihurira. Nyeshongorera Mukama noogira ngu kikaaguma kikingireho ki? Kandi Ankutakire Taata Nyamuhanga. Ompe amaani n'obwengye nkuheereze gye. Ebicweka mara tinkubimanya. Bikanyeba ebyo. Hati ekyeshongoro eki orikumanya omu kyaki ni nka ki? Ekyeshongoro ekitakakweba. Byona nimbimanya. Iwe. Okaabura kuba otarikubimanya shi? N'ebyakare n'ebi naabandize nabyo nabyo nimbimanya. Nkabiiha shi? Bikaguma aha mutima. Bikaguma aha mutima. Bikagumaho. Ebi naatandikaine nabyo okushoma ediini nimbimanya. .Com akamara hati ori omu .com kare ebi bikaba biba bitariho. Ebi ebi? Amatu nago tinkuhurira manya. Kweri? Taaka. Omuntu ataine kicweka kihuriire kyona, nyine naaza ahansi ntetenze na kakye na kakye. Kweri? N'okugamba ntagamba. Emyaka 100 na emyaka 100 egi keeri kaari. Mazima. Emyaka 100. Nibahinguzamu nibatamu ngu emyaka 100, emyaka 20. Mbwenu ogwo naaba yaabaire ata? Kwonka omu bantu abakuzire gye orimu, nosiima ebisasaizi ebi waakozire kare. Embooko torikwereeba? Ebi obwo mbireeba. Ekiri embooko, ekiri embooko just n'okugira ngu amagara. Okwereeba. Engaro zikakora emirimo ezo, Mukama atakujumuriire n'enki? Kugira ata? Kugira ata? Engaro ezi zikakora emirimo. Engaro. Neetaaga kuhangaara endiijo emyaka 100. Obwo zirikukora ki mbwenu? Ezo zikahinduka tizakiine eki zirikukora. Mbwenu ninkikwata, nkwata ekintu nkirekure, ndeeba nikyatika. Naakukwata nindeeba amaani gakirimu. Amaani gakirimu omu ngaro ezo. Shana ag'okurya nigo gonka. Beitu esimu yaawe kaka ekaza nkahi? Ngiine. Ogiine? Abantu nibakikuteereraho? Bakampa amatsiko. Esimu eri nkahi? Ntakagireebire. Noomanya mbaire ninkira kuteera eya maama etariho, nteekateeka kuteera aha yaawe. Owangye? Esimu ya kaaka ekaza? Niinye ngiine. Agiine? Niinye ngiine. Neekora? Niinye ngiine. Asa ahabw'enki otakuba otakugichaginga? Obumwe ku nkuteera esimu yaawe etariho ngira nti nteere eya kaaka. Ogichaginge ogume ogirekeho. Nanka ku bareetsire omudokita, akabazi ku yaakuhaire kakakutereezamu gye bambi. Omuki? Ogwo ogwo omubazi gu baakutaireho. Kuntereezamu. Eizooba ogu nshangire, tinkushangire oine kanira? Bakutaireho ebinanka egi. Omu ngingo noomanyisa omu magara goona? Tohwerwa ahwereirwemu mbwenu, n'orukooro rubaire ruriho. Kandi torikukihurira? Ninkihurira kwonka ekyo at least. Hati mbwenu kihwereirwe Amaani maingi eizooba ompeeruka nooba otaine maani. Nkamugira tagura endwara. N'obukuru n'endwara osharemu kimwe. Ku buraabe buri obukuru ongambire, waahurira? Ku eraabe eri endwara nayo ongambire, waahurira? Kandi ka naabihoora byona ngu ka n'ebizibu. Obukuru ki omuhanda? Omanya Orunyankore? Nomanya Orujungu? Turumanya munonga. Maama ngu obagambiremu orujungu. Nakibiijuka. Maama, baramusya omu rujungu ngu nibwo bakuhurira. N'orunyankore nibaruhurira. Bahurira nibagamba. Maama na kahawayo nako karema. Omusha Orujungu nyowe nkarwijuka. Maama nibabihurira. Yoyo. Babaire nibakora nawe. Maama oruganda takurumanya kwonka mwishiki yabareeba. Yabareeba. Mwebare kwija. Ahandi ogwo ogu ni maama w'ogu. Onu yaazaara onu. Bob ye yakifurumukiseemu naye bambi banu abantu bawangaala. Olimba bambi. Abantu bawangaala onu kati aine emyaka 100 plus. 100 plus, 110. Naye akyariho. Tweyanziza tweyanzizege. Tibakaabaasa kurya n'obu baakurinda bata. Waakireeba? So baagira tubanze rw'emigyina then barugeyo baije kunuya babone kurya. Kare. Rwomushana nabaasa kuba yagyema gye. Twagambire nagyenda namugira Agriculture Plus. Hello, loved ones. This is Para Business TV. Here we had moved to Rwamigina with the friends of Joshua in Saudi who had come to say farewell to my late brother Joshua Kalemera. So we took them first. We went to Lwentondo to get for them some matoke, and they checked on us. Surely, may God bless them. Went through the stories, and Mom took them and showed them trees that were left planted by Joshua, and after that process, I proceeded with the program one-on-one with Grandma. These are the trees that Brother Joshua had left planted in 2021, yes. Now they had grown, and may the soul of my late brother rest in peace. And I always continue to thank the friends who came to say farewell to him. May they be also, may all of them be blessed. Greetings, much love, follow up, subscribe, share. Yeah. Real life, Para Business TV. Much love. Namugira WhatsApp mani wabura nareba naye atagigarukamu ati nagambira abantu ko umwana ntabwo akiyabura. Mulimu abantu nga wabuladde lunaku lumu omanya waliwo ekikyamu. Nambuza ajja kuddamu kubanga buli bw'ogitunulako osobola kisaanyawo. Gamba kisa abalaba nga tekisoboka asigala kukipinga nga agamba kijja kusoboka. Ate nkuza kubatwala. Mbwenu ka bagume aha, bagume na nyinabo obu arwarize kandi ogu omwana taine nanka, obu arwarize ka akuteeka ak'okurya, boona nibazaho nibarya. Tinkwija kumutwara, ogu niwe naayangiireho ogu bambi. Haza mbwenu kandi akankunda noshusha oti naakira n'abandi boona. Ogwo omwana ogwo Mukama akumpeere emigisa mingi kandi akaba juba juba yaaza si hariya aha ruguudo aha kiguudo ekikuruga owa Ntimba ekyaho mpaho ekikuza nikiza omu rwa kunu yaarya ngu we naija naija nanye nti omwana nobu akurira bwingana ki tinkuza kumutwara kuza kumureebesa enaku eki nyowe namutwara kumugira nta ninza kusiiba omu muhanda nanye hati nkandize nkaguma omu by'owaanyu nyowe nabaire ntaaha ninkora. Wahurira? Wamwanga kumutwara? Nayanga nti nabo reka babanze boorore nti boorore abaana nti nabo bareebe abaana encuucu oku zitwaza nti barekye kuba amabeere bakabampa nti kandi bo bari abamanya ryangye nti mbwenu nabo ka bareebe encuucu. Okahika Fiina na Fati na Jasi. Joel niwe w'orutaro. Na Juri nawe ka yaagiireyo kagara. Akajuutu munonga. Nka Jasi. Yego. Okahika Jasi. Tata yahika kumwosya ebikumu ngu na yamwosya. Swenkuru akanyokya. Tata taramwokize ebikumu ngu arere kubyonka. Akaba akabyosya oba akabisara. Ou yahekire munonga. Embeera ya kare tekashushana n'eya hati ebintu bikahinduka. Ahabwaki? Tuurire abantu hati noogira ngu nka kare obu waaba otambura okaruga nka Kasyooro okaija nka kunu omwe oyekoreire n'okwekorera. Kwekorera ninga kwekorera kimwe. Obundi kutoora Nyamuyanza manya. Ezo zikaba ziri nka kilometres nka. Ogambe tugambe okubatwara Kyabarikwa omu irwariro owarwara bamuteeka aha mugongo irooko Kyabarikwa n'okurugayo omu mwabazyo omu irwariro rya Kyabarikwa hariyo ebishozi by'okutemba kushuuma nk'aha Kidongo aha oheekire. Kwonka bwabundi hari mukaba mwine shortcut ya Kibona ou waaba ozindukire okaija kunu yarwariire okuruga Kasyooro nk'oku waaba waija oyekoreire ozindukire. Kuruga Kasyooro kwija kunu. Mukaba muteera shortcut eya Kibona okwe. Omuhanda? Kibona kandi nka. Ninga mukaba mwetoorora kuriya Kabeerebere. Toora Kabeerebere na Butengo obundi Bukigyera obundi okareetwa Masaka. Oriya Masaka kuruga Kagarama n'ekigyera oyekoreire eby'okuguza obundi tureetsire eby'okuguza. Kuguza omu tawuni otunanka otukoma tuti obusaza, ebinyobwa, esaasi kuza kuguza. Yes, hello. Okikwata akikuha nka sente abiri otaaha nooyesiima ku waaguza ab'omuka kurugayo oriya owaagyenzire akamarayo ebiro bibiri kimwe omu katare kariho koona nikakitandika okaguza okakwata omuhanda okarugayo. Okagaruka Kagarama. Kagarama hariyo omu kinaabiro hariyo. Hariyo. Hati kaaka niinyenda hariyo niinyenda okumanya. Okuzaarwa kwawe, Maama ninkiijuka okuzaarwa kwawe mukazaarwa abaana bangahi? Taata waawe okamureebaho? Maama waawe okamureebaho? Omwishiki owanyarire nyowe nkakura ndi enfuuzi. Reka bakankuza bampingira. Kwonka ebicweka ebimwe ebi wazaariirwemu bikirimu nobimanya? Ahi wazaariirwe? Kimbugu. Kimbugu egyo eri nkahi? Eruguru ya Nyakigyera. N'ahi ahi wazaariirwe? Niho nazaariirwe Kimbugu. Then. Taata akaba ari omugaragwa w'omugabe wa Kahaya. Obwo hakaba hariho obutware bw'abagabe manya abajungu batakaizire, abo bananka kwija kuhamba. Manya ni Obote, manya ni Obote, manya ni Abo b'okuhamba bakaba batakaizire abajungu. Obutware bukaba buri obw'abagabe. Bw'abagabe. Hati Ankole yoona ekahikayo okwe yoona? Ankole? Kasweka eriyo. Ritari eihanga ry'omugabe. Obu omugabe owaabaire ariho akaba ari nk'oha? Taata omugabe akaba ari Kahaya. Omugabe Kahaya. Kahaya. Nyowe ku twabaire tuzayo, taata akaba azayo atabaara omu rurembo omanye. Abo bakaba bari, bataata bakaba bari abagaragwa b'omugabe. Abagaragwa b'omugabe. Abagaragwa. Mbwenu nooshusha oti nk'ebya hati bakaba bari abashumba. Tibwo bushumba tibwo bugaragwa. Nibeeba abahikiirwa. Akaba azayo atabaara. Atabaara aza omu rurembo akahamarayo esande ibiri. Esande ibiri ariyo nananka. N'ibiri esande ninga n'okwezi. Akaba agyenda na Mangada ogwo murumuna wangye ogwo owa Kibwera. Ninga na Roza Roza mukuru wangye ogwo nyina wa Nakaraare. Nibo bari bazayo kumuteekyera taata omu rurembo. Tuzayo ow'omukazi, omukazi ou bakaba nibamweta Birungi, antwarayo tutaayaaya mwana we ow'omukazi. Tuza aho tushutama nawe ayeshangiire aha maisho kandi t'omugaragwa. Hati we akaaza ow'omugabe imwe abasiga na maama waanyu? Taata waawe. Ebintu ni bingi ku orikuza kubitekyereza ni bingi. Hati mukaba muzairwe abaana bangahi? Akaba azaire abaana bangahi? Akaba azaire ashweire omukazi omwe, reero ori akaba naashweragura, kiriya tinkakireebaga. Nkashusha nk'abakazi bataano mukaaga. Nibagyenda nibagyenda nihaija abandi nibagyenda nihaija abandi nibagyenda. Bakaba bari baingi abakazi, owaatsigamu omwe akaba azaire abaana nk'oku kirikukora tizahamya. Aboojo bana n'abaishiki munaana. Aboojo bana n'abaishiki munaana. Kwonka mbwenu abo boona hariho niinye ntsigaireho na murumuna wangye ou owa Kibwera. Mutsigaireho babiri? Nawe ariyo ninkuhiigana beitu ni nka nyowe. Nangwa akaija aha mpaha yaatuuraho. Nooha ogwo kandi? Barikumweta Mangada. Mangada? Niwe arikuzaara? Mangada. Nazaara? Mangada nazaara akaba atakuzaara ogwo omwishiki owa nanka Igara n'igara ninka okuri oku yaakuba naazooka. Aunty Resite? Na ba Aunty Purice? Niwe yaabaire naabazaara? Nabo abaana be boona bahweireho. Aryaija ngu nawe naashemererwa. Ekindi mwija mwakora muta kandi waija wabugana ota swenkuru? Swenkuru. Mbwenu nkakora ebintu ni bingi. Hari swenkuru mukaba muri hamwe mbwenu mukaba muri akaba naabeera haihi nawe? Naabeera nawe. Akaba naatuura omwa haihi naimwe? Swenkuru. Kyabaitamu. Kyabaitamu. Bo bakaba nibataaha nakugira nti ebintu ni bingi. Ni bingi kwonka ako hati. Ni bingi. Nooza kwiha akasheeshe. Hati mukaija mwayebugana muta? Nyowe tindamusiimire ngu nkasiima omwojo nti nteere omwojo answere. Abaakare bakaba nibabarondera babaisebo na baisento baabo. Hati omwishiki we naayerondera omwojo. Kare ebyo bikaba bitariho? Bikaba bitariho. So waakusiimira omushaija oba kyakiri ekigurusi kyabaire kiti kyaba kiti hati ogu naakuha omukazi nswere. Amukuha kandi n'omutima murungi ogyenda. Eki nooyanga nooyanga waareeba nooyetegyeka mara torikwetegyeka so nooba otaine obushoboorozi. Nooyanga shi? Mbwenu nyowe waahurira nyowe nkasiimira ibanyi nti n'omwojo answere naanye bakamunkwatira. Bamukureetera wamureeba. Nooreeba bariyo nibareeta amaarwa nooreeba ese abo bakora ki? Tagaabwe tiiwe bariyo nibakutwara. Otakukimanya? Otakukimanya. Kandi ebyo kikaba kiba kiboneire kiri kiri kwonka. Naanye omwojo oreeba akaruga Mbarara okwo kwonka abaabo boona bari aho Kagarama aho mpaho haihi naitwe. Ab'omu Basiimwa abo boona ekyo kikaba kiri ekika kihango munonga munonga. Okwo niyo yaabaire naaruga baine oruganda ruhango oru baaruraine mbwenu waahurira. Okwo nawe niyo yaarugire isento ishe shosho waabo nawe akaba ari omuriisa w'ente omushumba mbwenu. Naaza aha naariisa nibamuha esente, naaza aha naariisa nibamuha esente, naaza aha naariisa naanywa amate. Esente zaaruga yaaza kunywa amate kwonka. Bigyenda bityo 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 bityo. Waahurira omwishiki akaba naayesiimira omwojo, nainga omwojo naayesiimira omwishiki, noomusiima shi noomuta otaine h'okumuta. Nkaakwija manya mbwenu nk'ebya kare, na sho nawe naaba naaraara nawe, ekika kyona. Swenkuru ku mwagyenzire mwatandika mwatuura hamwe? Omu Kakoba aho. Omuri Kakoba Mbarara? Niho naataahiire. Turabaire ow'omugabe shi obu orikugambira eby'obugabe. Obu taata akaba atakiri omugaragwa, turi otwaraire, turikuza kugaitwa. Turi otwaraire. Mwatebeekanisa mwagaitwa, obwo okaba oine nk'emyaka nk'engahi? Kandi nagambira kare bakaba batakubara. Kare. Bakaba nibabara. Bakaba bataku. Omwana ku yaabaire azaarwa azaarwa. Eby'okubara bikaija n'okuzaarwa n'abairwe. Kakayangira ngu kare bakaba batabara. Beitu okubara okushoma tikuraizire naabeire omwana mukuru. Kandi naabeire omwana mukuru okushoma nibwo kwija. Nibwo twareeba ngu ogu okwiha okushoma. Akatandika okugira ki nakugira ati ebyokutekyereza ni bingi. Akatandika okugira ki okugira. Kandi babarisa engaro shana omwana waaba atakumanya. Jajja Kanoho yaaba yaatugamba. Bakaba babarisa engaro. Bamwe bagira bati, buri bazigira bati, shatu bati, ina bati, itaano bati, mukaaga bati, musanju oba bati. Kugira eky'okubara. Abatakubarisa engaro. Haza omukazi ku yaaza atwara enda, omukazi agira ekirungi. Nazo entookye zikaija bwanyima zikaija bwanyima. Abanyankore bakuza Buganda kuza kupakasa mbwenu ensi yaagyenda neehweza, baaza Buganda kuza kupakasayo eby'esente n'enka hakaba hatariho sente. Kare esente zikaba zitariho. Zikaba zitariho. Zikaba ziri ensimbi nanka biti ebirikukorwa omu bitookye ngu nizo sente. Bakuzeeta ensimbi zirikwera tiitiiti ebi bakuteeka omu mandwa. Emandwa yaitu niyo yaabaire eba Ruhanga waitu ntakubeiha niyo twabandizamu. Twabaire turi omu kweshongorera emandwa ayayayaya tushemereirwe, tushemereirwe mwana we. Ngu nanka hati nibaza kuterekyera, nibaza kugabura. Mwesiime eshaaha zihika ryari, ekahika omwebazyo bakaza kugabura. Reero abakazi bateeka ebitookye, akatogo k'ebihimba. Reero bakiihura bateekaho n'enjoga y'amaarwa. Bateekaho reero abandi bakwata engoma. Imwe baana mwe mwije mutaagurire. Emandwa bakaba nibazimanya amaziina gaazo, za Nyabureeza, za Kahumpuri, za Murasi, zikaba ziine amaziina. Nibyo ebyo. Eby'okushoma bikaija ndeeba naabaire encuukye nkuru. Wagiire omu maka? Wagiire omu maka? Ntari naagiire omu maka. Kare hati aho ku. Okushoma bakaija baatushaba. Baabashaba mwaza omu kushoma. Baashaba abaana b'okuza kushoma. Kushoma shi kushoma ki? Kushoma ngu omujungu areetsire ngu n'ekishomo kiine kwonka hariho abaabaire ahabwagomborora eby'obwami bikaba byagiireho hakaba hagiireho egomborora. Nanka egomborora y'obutegyeki bw'ebi omujungu mbwenu naatandika kwenda kwija. Ekindi. Kandi eby'okuhandiika abaana abarikuzaarwa bikaba bitakaizire. Hanu omukazi ku yaabaire atwara enda, agira nk'ekireeri nainga ekinyaatsi agukyorobi aguma Naakoma, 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 naakoma eishumi, eishumi, akihitsya amasumi mwenda, amanya ngu enda yaakura. Amanya ngu enda yaakura yaaza kura. Osanga bagyenzi be nibamubuuza, isi enda yaawe waahitsya amasumi angahi? Naahitsya amasumi munaana naahitsya ati. Ku yaahitsya mwenda, ngu waaza kuzaara bamanya ngu yaaba emyezi mwenda. Nikwo byaba bigyendire bityo. Hati mbwenu okwo okuzaaza nibaba nibakora okuzaaza? Hati hazaho eby'okunanka eby'okubara. Omanye obwami omanye bugyenda nibukura. Hagyenda eby'okubara, atandika kubara agombora. Ngu gyenda aha gomborora oze kuhandiikisa abaana. Ngu bahandiikise omukazi ku akuzaara. Bamuhandiika, bahandiika omwana ou yaazaara. Omukazi ku yaabaire azaara iba agyenda aha gomborora ahandiika eby'okuhandiika tibyatandika mpora mpora. Hati. Atandika okuhandiika, ahandiika omwana ahu yaazaarwa. Beitu kare eby'okuhandiika bikaba bitariho ebi turikutwara. Hati na shwenkuru obwo ku mwizire omuri Kakoba mwatuura Kakoba, mukaija mwazaara abaana bangahi? Nkabanza kumbuuza. Esi nyowe nkazaara. Wangira oti okashusha oine emyaka engahi? Mbwenu ningamba nti tinkugimanya emyaka. Obwo ku batushaba ku tuza aha nanka kutandika eby'okushoma, nabo abazaire bangire oku barikuturabaha abaana baaza kushoma, emanda itwe nituzizaana nabo. Abo abaana ka nibo barikuba nibatuhangaara nibazizaanira, imwe ku oraabe naazitwara ziraazaanirwa baaha? Kandi bakagira ngu mbwenu ku baraamara itwe mwabatuheereza, ebyo ebirimu baabirugamu tibaribigarukamu egyo ni sitaani, egyo ni sitaani itwe twaza omu bya Ruhanga. Bya Ruhanga obwo si Ruhanga kuza kutaanisa abaana baitu ngu ni Ruhanga reka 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 reka. Mbwenu ebintu byo mbwenu bikaba biri bingi. Ebimwe nimbigamba ebimwe bingurukamu. Ku waahikire omu maka, ku waahikire omu maka. Ku naahikire omu maka biri, aho niho naanahika. Ku waahikireyo oruzaaro yaabura. Nanka. Naakuramukiza hariya? Ramutsya kaka. Mbwenu omushomesa owaabaire naashomesa omujigi ahari Nyamutangamani hariho ekintu kihango mbwenu nibagira ngu mbwenu shi ogu tumubarire emyaka engahi? Yafa kutooratoraho emyaka yaagyenda hati aine 17. Ibanyi naatahiremu ati natikireebe ati n'ekirikukora n'eby'obwana ati mbwenu hati okaba otakakyenda kushwera hati okaba oine nk'emyaka etaano 15. Yambarira emyaka 17 ku naagiire omugigi naahika omuka baahandiika eby'okushwerwa obwo nanka obw'aha mugigi okuriya omuka babayo bariho amaarwa ag'obushwere hoona. Babayo banywa amaarwa. Ku naataahire bakabwa baahikire kandi kumanya ku naabaire ntarikwenda nkagabwa nyangire ngu tindikwenda tinimureke kuza kushwerwa nti ndi omwana. Abo abakuru bariho empangare ezambandize kuzaarwa nyowe niinye barikuza kutooranamu. Mbwenu niiwe obaiheremu. Kasi niinyetegyeka tindikwetegyeka. Ngu orayanga nayanga, ngu orayanga ngu n'omusheenyi orugyemu omu kashuumo orugyemu ogyende, ngu otyo ngu nitukuha ebiti nogyenda, ebiti shi nitubakwata ebiti shi nitubakwata ebi murikuza kunteeza ngu tinahareeba ki kizira kuza kushwera. N'owa taata kandi manya ndi owa nyakoremu owa taata. Yareebeka. Ekizaaro tiyayanga ku naashwerwa ekizaaro yayanga ngu omwana ngu akashwerwa atakahikire, akashwerwa akiri muto ngu akaba atakahikire naguma aho atyo. Nayenda kungambisa enaama, kungambisa ebintu ebindi manya bikandema. Ku waaherize waija waafuna ow'okubanza akaba ari omwojo akaba ari anko. Ow'okubanza akaba ari omwitsi. Oha kandi? Wemanya n'omutima mwana we n'obwire obu naahitsya. Ensi ningireeba nk'ekishushani. Iwe baaba bakubiire bakaija baatwire bampeerire tiri omu ngaro nabiheebwa. Bakaija bakashanga nyoko yaayazire ndiimukireho omu kibuga harimu ekigyere kyangye aho aho nyowe naaribasireho hariya naamara naamaraho manya obwire burikwingana ki iwe oreebe kumanya ku naizire nfiire kumanya mbwenu nta. Waaba oiza kutaayaayira tukeeshongora akeeshongoro kaawe aku orikukunda. Ni kaaha akeeshongoro aku orikukunda omu kyari? Katweshongora kankutakiire taata Nyamuhanga ompe amaani n'obwengye nkuheereze gye. Okubyama reero nyeshongore nibyo nkuraramu ebyo eby'ediini byona nibyo nkuraramu ebyo. Nyeshongoreramu. N'esaara n'ebitabo ebi twabaire nitushoma bya nanka ebyo. Niinyenda hati kakuteeremu kakye aha bweshongoro bwawe obw'okusingayo kukunda. Ni nka kiha ekyokusingayo kukunda tukaba nikyo eki twayeshongora. Wareeba nkiine eiraka. Tukaba tugira ngu nzerererere. Kare twahika kankutakiire taata Nyamuhanga ompe amaani n'obwengye Eiraka eiraka nkirigire. Nga tata eiraka naryo tinkirigire. Noogira ngu ndi omuntu beitu n'okubara esaaha bantu mwe. Mbwenu omuntu omuntu omuntu. Omwijukuru wa kashatu wa kana? Kiija bwanyima. Mureebe oku bazaara. Ruhanga yampire nabiikiriza nkuuku. Nkuuku noogira oti eki Ruhanga akuhaire tikye? Nkyekyo. Nyeshongoreremu then mbone kugyenda. Nyeshongoreramu then mbone kugyenda. Ekyeshongoro kye. Kankutakiire taata Nyamuhanga ompe amaani n'obwengye nkuheereze gye. Kankutakiire Taata Nyamuhanga ompe amaani n'obwengye nkuheereze gye. Taata. Kankutakiire taata Nyamuhanga ompe amaani n'obwengye nkuheereze gye. Iwe mwana nooreeba ki? Kare tweshongore. Mariya, Ogume onyijukye Mariya, Mariya ogume onyijukye Mariya, Mariya ogume onyijukye. Ab'omuzaire Mariya, Mariya, Mariya ogume onyijukye. Mariya, Mariya ogume onyijukye Mariya, Mariya ogume onyijukye. Omu ntebe yawe. Kwokwo. Amaziina gaawe genyine bakaakwesera oha? Amaziina gaawe genyine bakaakwesera oha? Kwonka okukareeba akatariho kubatiza niho baabakutuuma eiziina. Mani togamanya. Nka ni Helena. Helena. Hati erindi ni Kibombo. Hati erindi ni babeeta ashatu. Gakaba gatari abiri? Rimwe nti abiri. Kibombo, Helena, Ndeeba. Ndeeba. Ninkugiteeka aha guruupu hariho ba Fiina ba. Kubagamba amaziina? Ba sisita Peace kubaramutsyaho just baramutsyeho omu ka vidiyo na ba Albert just baramutsyeho hanuya ogire oti nabaramutsya Mukama abarinde. Obwo ndikubagamba amaziina? Waaba nogabaasa goona. Kare baramutsye boona. Gira oti bantu bangye mwena nabaramutsya. Hello. Nshobirwe oku naabigamba. Abu Ruhanga yampaire, ninsiima Mukama okubampeereza bambi. Naanye ntaaha nimbasabira, mbasabira n'abaijukuru n'abaijukuruza nangwa n'abu barizaara abandi. Bambi turi aho turi aho nitureeba ensi oku erikugyenda. Amagara ni makye baana mwe, nimbasabira munonga. Mbwenu bambi tinagambaho ebyo, ekikuru n'okubaramutsya, ekikuru n'okubasabira esaara, mbwenu mwebare, mwebare turi aho Mukama ku ariba akunzire, turyareebana ku turiba tutareebaniire omu nsi turyareebanira omu iguru. Eiguru ahabw'okuba naryo ririyo turyarisangamu. Muhike tukore ebirungi, tukore ebirungi reero bwanyima twije tushangireyo Mukama. Mwebare, naanye naabona akavidiyo aka, manya n'akavidiyo manya n'akaki, naanye naabona aka akooma naagambiraho, Mukama ayebare okubarinda, ayebare, ayebare bambi. Mwena mwena tinkubaasa kubagamba nkabamarayo ahabw'okuba muri baingi muteegaya, muteegaya abaana bangye muri baingi. Ba sisita Peace ba. Muri baingi tinkubaasa kubagamba amaziina nkabamara, n'ahabw'ekyo Mukama niwe arikubakwasa, abaheereze amaani, abarinde mukore emirimo yaanyu, abeebembere omu mihanda ei murikuba nimugyenda, abaheereze ebi murikwenda. Abaheereza amagara, ndiyo nimbasabira bambi mbwenu kankome aha ahabw'okuba naanye tinyine maani, n'okureeba nibwira nibuseesa, nimuhurira eiraka ryonka beitu amagara goona gakagyenda kare. Mugumeho bambi mugumeho. Abantu itwe twena abakuduriiminga kuhika omu magara nk'agaawe nootuheereza buhabuzi ki? Nootuheereza mesegi ki? Okutwaza gye, kutwaza gye omu bantu, kukundana, tukundane, tukundane nk'oku Yesu Taata naatukunda, nk'oku yaatukunzire. Yesu ku yaabaire atarikutukunda ku yaatuhwereire aha musharaba, tukaba tumuhaire ki? Kwonka mukundane, mukundane baana mwe mukundane mumanyane, reeba enganda hati mukwaitse nimuzicwacwana, owa nyineento takimanya wa isenkazi, owa isenkazi takimanya owa nyinenkuru, owa nyinenkuru. Nimwetura ki? Nimwetura ki? Nimwetura ki enganda muziteerane hamwe mwena mube bamwe, mubone kutuura hamwe mukaba abaana barungi. Ekyo nikyo naabaraga, naabaraga rukundo, rukundo egumeho. Egumeho omu mitima yaanyu, egume omu mitima yaanyu mugume nimukundana omuntu naamanya owaabo, murekye kuza kugira ngu omwana naashwera nyina, omwana omushaija naashwera omwana we. Eby'okuhemuka mubirugeho eby'amahanga. Imwe baana mureka ngarukyire aha ahabw'okuba nyine bingi. Naaza kugamba nimmara emyaka 3 ndi aho ningamba. Entanda n'eya rukundo n'okukwatanisa. Kukwatanisa bambi. Obusingye. Obusingye bwa Mukama bugume naimwe. Nimbatungira emigisha mingi. Kandi Mukama arinde naiwe akutukuumire. Mbwenu imwe mwine bantu imwe nk'okutekyereza mwana we manya ahu omwoyo gwesherekire. Omwoyo ahu gwesherekire niho gunshobeire. Nimpurira nyena esiti yangye amagara tigakiri gangye kwonka kangiire ki? Kandi Ngira nti abaitu boona bakafa bakagyenda hati mbwenu nyowe nsigaire kukora ki? Osika n'esaara zaitu ngu ohangaare naiwe osigare. Tinkiine mugasho, tinkyeyongyera myaka, tinkyeyongyera maani hati mbwenu nyowe weeza mbanza okurira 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 omutima gwarugaho gwananka oti Ruhanga wangye. Nka Mukama naine kukuheereza amagara ahabw'okuba mbwenu oburungi bwawe kandi Kuganzyana. Iwe ebirikuba omu bukaikuru ebyo torikubimanya. Hasi twena ka nikyo kirooto kimwe kwenda tuhangare tureebe tuhike aha myaka nk'eyaawe. Ebirikwizamu manya ebirikwizamu iwe nibikutamisa abantu. Nibikutamisa n'ou orikutuura nawe. Manya oku ndikwereeba ninshoberwa okuza kwimuka kuza kusheesa aho hati naatandika kuremerwa kimwe. Naakugira nti aheeru tinkubaasa tinkaribataga aho oba bakuntega aha kitanda aha. Mbwenu hati okwimuka aho mbaire ninyimuka ninsheesha mbwenu hati byaza kundema hati ekyatsigara niki? Obu ntatama ogwo ou nkutuura nawe hoona we ku orahurira agire ata? Mbwenu nk'ogu kwonka abantu nibakunda kurya. Mbwenu nk'ogu nyoko ogu agire emihanda ye agyende. Obundi naija shaaha zingahi ahu yaayendera ntarikwija. Ebimuteganisa niwe akubimanya. Mbwenu shi obwo ku ndamara nti manya omwana yanyangasiire mbwenu shi we ku araaze omuri ebyo? Ai maawe ntekyereza ebyo nabyo bimbeera ki mbwenu bimbeera ki? Nti ogu omusharaba kandi ogu naaheeka naaguheekyesa omwana. Yebare yebare Mukama, yebare Mukama nkakushaba wankwasa ezi nfuuzi twaziiza aharuguru nangwa naanindeka kubitekyereza. Nti mbwenu shi nti mbwenu hati araabe ateefiireho kandi asiibe naayekwasa ki? Nti eby'obufuuzi babishoboorokyeremu. Babishoboorokyeremu. Omuntu takiitwa bufuuzi. Nti hati boona ahu baahika nti hakwija kubura omwana w'okuranka w'okutahira omusharakazi amaizi akamuteekyera akatookye. Abaana aba bananka aba baise obu baabaire ise baafiire baaba bari aho nk'abaana b'encuukye nk'abo bari nka hariya. Mbwenu haza obwo aba isento waabo kandi obwo aba Reveranda aba Reveranda yatandika kushomesa ba Reveranda okwo manya nintungamu manya ninkahi. Abashanga aho nk'oku obwana buti burikwegyera ekiro kyo buri nk'aho omu kasasiro nibukwata ebi bwakwata kandi obwana bw'ekyaro. Ayemerera abureeba ati ati. Ati aba aba aba. Hati bakwija kurya eby'omu kasasiro. Obwana nk'obwiza. Sente yaagira ngu. Bo baaba batakubimanya. Sente yaagira ngu nituza kurya eby'omu kasasiro, ntaibamba ahabw'okuba nkaba naareebire ki, nkaba naareebire abarikuba eiraro. Ku naabaire ninduga Nyamitanga kushoma, naahika kuriya nanka kuriya kuriya okugaruka Kakoba, oruguudo orwa Kakoba. Aho tukaba nitweta omu Kiyonjo manya n'omu Kishwahiri manya ni nanka. Naabasangaho abaana tibo baabaire nibananka nsangaho hakaba hariho Abahindi ku baabaire bariho hati Abahindi mbwenu nabo batandika kwija n'amaduuka gakabanzamu. Haza mbwenu waaheza? Haza mbwenu Abahindi abo bakaba baine bo bakaija n'obuyonjo bwabo. Bakaba baineho kyakasasiro ebitiiya n'ebiki niho baabaire nibateeka ebi baabaire nibateeka bakarya. Ku naabaire ninduga Nyamitanga naahika ndeeba haija omurwaire yaakukura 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 ebya kasasiro omu kinanka ky'Abahindi. Naakukura naakukura biri ebi barikunagamu ebijunjajunzire ebi barikurya bikabarema. Yaihayo ebintu biti birikutoonyatoonya amaizi biti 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 birikutoonyatoonya amaizi omu bwiraro ati arikuza kubirya. Mbwenu ku yandeebire ai bambe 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 akairuka. Akairuka yaashuuma aho mpaho omutabona aho yaakwata ogwa ntare reeba akashuumira aho yaakwata ogwa ntare. Nti mazima nkareeba omu bwiraro akwatsire ebyabaire nibitoonya nibitoonyatoonya bijunzire ngu naaza kubirya kweshereka abantu kubirya. Nti mbwenu nibyo mwaza kurya ti ahabw'okuba ishe-imwe afiire mukiri abaana. Nobu naabaire mba ninkora abaana bangye tibarikurya by'omu kasasiro. Nti nibabura eky'okujwara nibabura ki, nibabura eby'amashomero kwonka tibarirya by'omu kasasiro. Tinyine mikono se aho mpaho n'ekimikono keecweke kegire kegire kwonka yo ekakora omurimo gwayo. Nti abaana bangye tibarirya by'omu kasasiro. Ninama naahinga nti eby'okunanka eby'okushoma ebyo biryareetwa Ruhanga. Ku baraakura baamanya kwekorera barananka baragyende beekorere kwonka batariire eby'omu kasasiro. Hati nkubuuze kaaka. Ebyo eby'okushoma bikaba emigisha ya Ruhanga. Kwonka hati omuntu akiitwa bufuuzi. Nikwo nkureeba. Haza mwana we yaaba azaara abaana akazaaramu omwe narwo rwaba nk'oruhunguhungu ruri aho mpaho aho aho. Jambo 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 mugume n'obusingye bwa Mukama. Mukama akuume. Boona waabaramutsya. Mwena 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 mwena. Yego. Nikyo ekyo. Omukama ariba akunzire turyareebana. Amiina. Amiina.